Muntina um kanam mipite jouse masan Pakai minin kajana salam kahin peuvin ahi e. Gal tuni jong langa hin nini hung che tan, Changsang lang sai ahilou le Sadang langa kikaptona nini ho ana che tan. Hijeh hin keiho Ehangbungpi area VV ho jong themkhat kakitol hauvin ahile, vangset ti ding ham, tunin lang pung 10 makhai dang pat in pan tauvin ahile. Keiho hi amun chet seida tang kating, keiho hin bunker hi sagi kanei uvin, amaho in 1 le 7 hi anah pen le anoi pen hin hung lut uvin in kapto tauvin ahile. Vangset umtah in ti ding ham, vangphat ti ding ham, hiti chun sottah kakikap uvin ahinla, keiho khat a kakisukha pouvin, tuin amaho mi thum hung kiholmo nalai uvin. Ahijongle chu ma koidoh tau hitin, tunia nam mipite jousen, kongkhat in gamdang a um ho tin kisei sei uvin, ahilou le kongkhat in in a um ho bou tin kisei phat chu ibol lou diu, ajeh ipi ham itile, gampam a um ho hin phatset le thalgin sel taona nin gel lou uva, kakom le sum le pai nin that jeh uva tunia hi gal jong hitia kasat thei thei u ahin, hijeh chun mun chom a um kanam mipite jouse jong, ipa kigel neo hih uvin, nabonchauva, ibonchauva pan nei soh kei u ahi ti hi masan kahin seidoh nom in, nahon sum nathot lou uva, nahon taona nei manpi lou uva le kei jong kakisun lou u ahin, taona hung ha man a iman diu, kei jong ha pan a kapan diu ahi ti jong hi kahin seidoh nom in, muntina um kanam mipite jouse, adeh a gampam a um ho jong kahin ngaisang lheh jeng uvin, taona kimang jong lang gal kakap kit lou uva le thei lou ahin, hijeh chun ipan khom lou uva le thei lou ahin, keiho jong tuni geiyin, keiho VV ho ti tang kating, keiho jong hi khat na lou uvin ti hin phatset le ta hi Bible hi M-code tah a kinei a, min M-code kipoh, keiho chu Bible kakipoh uva. Kisong tah a Pathen mina gal kakap ji uva hi tuni geiyin Pathen in eipanpi uvin, kalosam nai pouve ti jong kaseidoh nom in. Ahin tunia kaga seidoh nom chu ipi ham itile, keiho hi muvanlai tile, jana hah thei ho, jana leng thei ho kanei lou jeh uvin, kagenthei uvin, tunia jong chu amahon chu anei jeh uva chu, muvanlai chunglanga leng ho anei jeh uva chu, kaumna ho chu hetcha kei uva, kalhom phat uva in kap u ahin, hijeh chun keiho jong chu kanei lou jeh in kagenthei mama tauvin, lungset tah in hiche kanam mipite neichohpeh thei diu ham tia, akoi chom tilou a kahung tao jeng u ahin, itiham khat na chu neichohpeh u lou uva hijongle, amu jong hin kalhasam mong mong tauvin, amu tile achang ti ding ahin ti kalhasam mong mong tauvin, keiho lamkai ho jong hi kimai thei chan kimai thei ho ahivanga, keiho hi mi koma kithopi nung thum behseh lou kahiuvin thengtheng a sei dingin. Hijeh chun muntina um kanam mipite jouse hon, chunglanga leng thei muvanlai ham khat ahilou le, amu ho hi neichohpeh uvin tia kahung tao jeng u ahin, atong hi loite khat in sei a, loite khat in ipi na, kithopina vei khat beh in sei uvin tia keiho chun kahin sei u ahin, hiche chu khat thuchang maimai sei chu kum chan tahsan lou phat chu witness dinga chu video tabang chu video hi sem in tia chu kahin sem ahin. Ahijongle keiho tua hi jana video kahin sem u ahin, ipi ham itile, kaloipan tujan mama nan sip lou lai thei poi ti hin, tua keiho langa gamlah a kaum leu duty kachan u ahin, kaloipa khat toh kei ni aning lang khat a, molpang lang khat a kahung lep lhah u na, kaloipan a phone a camera kap ma, live a kin camera toh kap tha le, kahin bol lhon ahin, hijeh chun kanam mipite jong, itia si deh doh, anian deh doh, nati mai thei u ahin, emergency tah a kahin bol lhon ahin, adang jong kasei nom pon keiho hi Khamenlok lang, Khamenlok, Khopibung lang a pat na chu active tah a pan kahi tauvin, tu geiyin Pathen lungset in kadam dam nauvin, muntina ho kithopi jal a jong chu tu geiyin kapan pan thei u ahin, ahin tun jong napanpi nau kangaicha in lungset tah in, keiho hi ahilou le, bol ding umlou man a mo pan kahi pouvin, kaloipa camera kap pang BA chai ahitan, DM College a keiho master chai kahitan, Manipur University mama a. Ahivang chu kasei phat na kahin sei ahipon keiho jong, inam sung boi behseh phat na hi kimo pan jeng, kidalha thei lou, kipang jeng ahitan, lekha jong chu kising nom mama, insung min jong kineppi tah a inei u ahin, ahinla igam sung chu tua igam a dia kipan lou le ti kipang dam ta jong kipang ahin, ahinla apang lou ho chu koima ahipon, apang lou ho jong sum le pai na pan thotho jiuvin, kipang soh kei uvin hijeh chun, oimona le khat kisei phat na kasei jong ahipon, thu hi kasei thei behseh pon, gamlah a kaum u le bu sung kivei in, tu geiya bu kaneh lou lai u. Gamlah tah a kaum jeng u ahin, dap jong dap min jongle, che dap mo chu aboi tapon, pasal kin thoh ding ahi jeng in, ama dingin kasei nom pen chu ahile, Ka nam mipite lungset a ka hung tao tho jeng ahin, amu chohna ding ham ahilou le, jana leng thei ho ham khat nei chohpeh teitei uvin ti hi, seithem mun sasa kan sei ahin, ka seikhel le, mipi le Pathen in ngaidam uvin lang ahinla, mipiten nei gel them pen, nei lungset a lungset ten, ahinla jana leng thei ho mama chu ka dei u ahin, ahivangin, muvanlai ho khat ka dei u ahin, ahivangin, nei chohpeh um lou va, nei chohpeh lou diu hi ang le, amu hong hi nei chohpeh thei ding le ta chu, ka hung tao ahin, kei hi, keiho, Yangbungpi area volunteer.